2 kis xwb na. Tus no tsis tshua tau hnyav cuag na. Tus no 1 kis 9 xwb na. Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, yog leej twg xav pom txhua zaj video uas kuv ua, nej pab los nias tes ntawm qhov liaj nias kom qab mus nyem rau lub tswv thiab tsa tus li thawj rau kuv. Txhua zaj uas kuv ua tshiab nej yuav xub tau pom ua. Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua txhua tus yom. Xws li yav tag los lub hlis hauv no hnub 18 yom, kuv kuj tau thaij ib qho video hais txog ntawm kuv cov os lawm yom. Ces hnub no ces kuv kuj rov los thaij ib qho video hais txog ntawm kuv cov os thiab rau nej tau saib yom. Tus no ces yog ib tug nyuam os qhuav na, tus no me me quav li. Tus no me me tag nrho cov os no. Me heev, txhom tsis tau thiab yom, txhom tsis tau thiab ces kuv los thaij rau nej saib na. Xws li zaum tag los ces kuv thaij kuv hais lus Nyab Laj xwb yom, ces nyob li peb teb chaws Nyab Laj no ces kuj muaj ib txhia paub yom. Ho nyob teb chaws sab rau sab nraum ub ces lawv kuj tsis paub yom, lawv kuj tsis paub ces lawv kuj ua ntawv nug kuv los yog li cas yom. Muaj ib tug ntawm no tab tom daig ko taw lawm ces yuav mus daws na, yuav mus ntes daws na. Dab tsi daig a? Ces kuv kuj hais lus Nyab Laj xwb ces lawv cov phooj ywg nyob rau sab nraud lawv kuj sau ntawv los hais rau kuv tias kuv twb yog Hmoob thiab no, cas kuv hais lus Nyab Laj xwb no, kuv hais lus Nyab Laj xwb no yom. Ces zaj no no ces kuv los hais lus Hmoob na yom, kuv los hais lus Hmoob. Ces xws li kuv cov os yom, ces txom nyem thiab na. Qhov av no kuj tsis yog kuv qhov, yog yawm yij lawv qhov xwb yom, qev los xov vaj os rau os nyob xwb ces kuj khawb tsis tau pas dej zoo nkauj yom. Os txhob txhob kawg thiab ces khawb los os muab laum tag thiab ces kuj lam khawb lam thaiv no rau os nyob xwb na. Ces no kuv thiab kuv poj niam thiab me nyuam peb tuaj pub os na, peb tuaj tsuav nroj pub os na, peb tuaj tsuav nroj pub os yom. Yog tab tom los tag zog li no na, sawv daws, loj loj lawm na. Lub hlis no hnub tau ob lub hlis ntau ntsis na, tau ob hlis ntau lawm, ob hlis tshaj 10 ntau hnub lawm xwb. Ces xws li yog 2 kiv txhais tej lawm xwb tsis sub yom, muaj li 2 kiv txhais lawm na. Tib co loj loj li no lawm na. Tab sis yog os mos xwb ces tis twb tsis tau vov pob tw na. Tis twb tsis tau vov pob tw yom. Xws li lub sij hawm dhau tas los hauv kuv thiab kuv poj niam wb ntes tus dawb dawb no, dawb caj dab nram no thiab ib tug loj, cov txaij hauv no mus luj ces nws twb yog 1 kiv tawm lawm yom, ces thaum ntawd tsis tau tuaj tis na. Ces kuj tau li 10 ntau hnub lossis 20 hnub no lawm thiab no ces tej zaum yuav muaj li ntawm 2 kiv txog 2 kiv txhais lawm thiab. Ces yug tau tib pab zoo li no na, noj heev tshaj plaws, tseem noj heev tshaj 10 tus npua thiab na. Tseem noj heev tshaj li 10 tus npua noj lawm thiab. Tiam sis cov no ces nws ho noj nyoos xwb yom, yus ho tsis keej hau, txawm yog koj tsuav kab tsawb los tsuav tsuag tsuag coj do tsuag rau noj xwb no yom, ces yus ho tsis keej hau no ces thiaj li ntxim li tias yuav yug tau xwb no, ho yog tiag tiag no ces yeej yug npua rau qhov tias npua no ces npua ces koj yuav mas hau qhauv no ces npua muaj ntsis nyuaj yug zog xwb na. Tsis li ces koj yeej yug npua na. Thiab npua ces thaum loj tuaj lawm ces nws laiv loj dua li cov no, tiam sis npua no ces koj yug tau los yus tsis tau noj yom, rau qhov tias koj yug tau ces koj tua tus me no los tsis txawm noj, koj tua tus loj no los yus kuj fiv fiv thiab no ces yus kuj xav xav ces kuj tsis khub tua noj, yus yug npua tas no tsis khub tsis tua npua rau poj niam me nyuam noj li na. Ces muab 10 tus npua muag tag ces thiaj yug cov os no coj los, kom tau coj los ua si thiab thiaj li tau tus puav coj los ntxias me nyuam na yom. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yuav muab qhov video no rov qab mus tso rau kuv tshooj YouTube hu Vam Xyooj, yog hais tias nej leej twg cov uas twb pom lawm no los txhob xav li cas rau kuv, cov tsis tau pom no los txhob xav li cas rau kuv na. Kuv tsis yog hais tias yug tau ob tug os no es kuv yuav khav rau nej na cov kwv tij. Tiam sis twb yog kuv thaib qhov video zaum tag los, ces kuv cov phooj ywg nyob rau saum fuab cua thiab hauv fev os, lawv kuj hu tuaj nug kuv hais tias kuv yog Hmoob cas kuv hais lus Nyab Laj, yog li ntawd ces kuj tsis nkag siab thiab. Yog Hmoob ces thov kom hais lus Hmoob na yom. Ces hnub no kuv thiaj li ua qhov video no rov qab los rau nej saib hais tias loj loj li no lawm, loj loj li no lawm ces ua tshaj zaum nws muaj li ntawm 2 kiv txog 2 kiv txhais na. Kuv thiaj ua qhov video no coj los qhia rau sawv daws kom sawv daws paub xwb, tsis yog khav rau nej tias muaj os yuav khav khav no na yom. Ces cov os no no ces kuv tsuas tu tu tau li thaum muaj li kuv hais rau nej tias muaj cuaj las ntawm ko ces kuv nrog poj niam nyob tu na yom, ces kuv mus tav li no lawm ces thaum 1 kiv txhais kuv mus ua lwm los ces kuv rov los luj xwb no na yom. Ces kuv coj nej peb mus nug kuv poj niam seb tus os no puas khwv na. Zaum no tsis muaj npua lawm yom, ces tab tom yug ib tug me me aiv na, ib tug me aiv kawg hauv no. Yug ib tug me me aiv na, tus me me aiv ntshe yuav muaj 10 kiv xwb na. Tshuav ib tug no lawm xwb, ntshe yuav tseg coj los ua noob na, rau qhov muab muag tag lawm ces tsis muaj noob npua lawm na. Zaum no ces kuv yuav ntes ib tug ob tug coj mus luj rau peb saib yom. Xws li cov no yog os qhuav na, ho cov no yog os dej na yom, ces kuv yuav mus ntes ib tug os dej ib tug os qhuav coj mus luj rau peb saib na. Kuv mus ntes tau os kuv mus luj rau kuv mam coj nej saib na yom. Sawv daws na, tus no yog os qhuav na. Tus no yuav lawv qab cov no 10 hnub na. Tus no ces nyuam qhuav tau ob hlis nkaus xwb na, ob hlis os xwb. Ces cov no yuav ua ntej tab sis coj los luj seb hnyav li cas lawm na. Kuv tu txog tav no ces coj los luj seb hnyav li cas lawm. Tau ob lub hlis lawm no na. Yuav luj tus os dej no ntej. Tau 2 kis xwb na. Tus no na, tus no zaum tag los luj muaj 1 kis txhais, no muaj 2 kis xwb na. Tus no ntsia ntxim yog tus loj tag nrho hauv cov os lawm los yog luaj ib yam nkaus xwb yom. Ces ntshe 2 kis, 2 kis na. Tus no tsis tshua tau hnyav cuag na. Tus no 1 kis 9 xwb na. 1 kis 9 xwb, tshuav ib las thiab hnyav cuag na yom. Kuj hais tias loj ib yam lawm thiab no. Tus no kuj yog os dej thiab na. Tus no kuj muab luj thiab muaj tag kis. Tus no kuj tsis tshua tau muaj 2 kis, kuj teev tias yog 2 kis thiab, tab sis mas tsis tshua tau hnyav cuag li tus ib. Ces cov phooj ywg txhua tus, lam luj no rau nej saib xwb. Ntev lawm tsis tau luj, lam luj no rau nej saib xwb. Zaum tag los kuv twb coj mus luj ces kuv los ces kuv tham tham los Nyab Laj yom, ces uas sawv daws kuj ua ntawv tuaj rau kuv tias ua cas kuv ho twb yog Hmoob ho hais lus Nyab Laj no ces zaum no kuv lam los luj rau sawv daws saib ua si thiab. Ntev ntev lawm yom, ces lam los luj rau sawv daws saib xwb na. Txhob xav cas rau kuv mus ntes os ces kuv hnav li no xwb los nej txhob xav cas no, kuv yeej txom txom nyem ces ib txwm kuv yeej hnav li no xwb os no na. Es cov phooj ywg txhua tus nej sawv daws pom txhob xav luag kuv thiab na. Es kuv coj nej peb saib li no xwb. Ntxiv no mus ces kuv coj nej peb rov mus tso os rau tid na. Nyob zoo rau sawv daws na, muab ob tso rau hauv lawm ces coj nej saib li no xwb yom. Mam ntsib nej rau lwm qhov video tom ntej no dua. Ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus, nej pom lawm thov ntsib kev kaj siab thiab ntsib kev noj qab nyob zoo na.